الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد. فصل وغزال يتحشكو سخر زرزم يفجو زجام. فصل وغزال تبخج المخو يا قومي غبزا غمجة يا قوتسجة تلغايا خشمجة سخر زخززام. Хвала Аллаху, который возвеличил одних людей над другими не телесной силой и не внешней красотой, а чистотой сердец, искренностью и стойкостью в истине. وزخولاج وزخوب شتلخنو الله من مجد حزر الشمام شحت تتوخو محمد لابري صلى الله عليه وسلم رب يبشتل ويجي لكو زر شتم تلغاجي شأن غاجي شابخ من أخلاقر قزري غشوام شحت تتوخو. Свидетельствую, что нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха Единого, у которого нет сотоварища, и свидетельствую, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, его раб и посланник, пример мужества и терпения. سيمن جماعت صوفهم تيوخاو تلغاكالش تليروق راما شتخ في لنقوجة صفتها من أخذ الدر أب وغف شاورا. Община мусульман, если о человеке сказано, что он мужественный или настоящий мужчина, это означает, что его охарактеризовали одним из лучших качеств. تلغري أبدا زحلار صوفهم يقوم جزاكي شرا يقوات سمجا شتجا يأرا أرا جار ينش حاجة قوكو تسلم يتسكو تسك شبو وتيما قشخو جارا ودقور. Мужество в первую очередь относится к внутреннему состоянию человека, к тому, что он испытывает в своем сердце. Поэтому порой унижительно говорят «большой, но малодушный». يا بلابجا بل وديزغو أو يقدر جد قدلو يبهم فبتجو عاد جزء يقاكل وكمثاغو تكداب ششا. Сколько в мире мужчин, здоровых как слон, но с куриными мозгами, недальновидных, которые не видят дальше собственного носа. أو يزر شد بترش السمودو شاخشو. أيوة بلما يلاقود الدريغ جموفو سماجو شد بترة أقدر أتلغجا كودي متقونو كودر زريغا قبس السجنو تكتاب شاشا. Но сколько есть и таких, кто не вышел ростом или у кого отнялись ноги, но способных умом и мужеством одолеть и заставить многих отступить и одуматься. زمه قرن ابن مسعود رضي الله عنه جيغم دبشيوي الدين غشاتي أو دي زار غرت جيب صغاتي تخم دحشكا قاكجاش أبديجم بيغمبارم صلى الله عليه وسلم عرفها أتجيا أبي خديم يبسغاغر أوان شخا ورافاجر نسيب سرز عزوات لمسا تصوري أبي خديت قيمة معكم أحد بهم نخنخ حشو تهرى ميزانم يشنججي. В один из дней у Ибн Мас'уда, да будет доволен им Аллах, обнажилась голень, когда он взбирался на дерево. Настолько он был худым и тонконогим, что это вызвало смех у некоторых людей. Это не понравилось пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и он сказал им: «Неужели вы насмехаетесь над худобой его ног? Клянусь тем, кто владеет моей душой, его голени в судный день будут тяжелее на весах, чем гора Ухуд». ابن مسعود رضي الله عنه وصحبي كابر أبي صل لدو مسلمان تخدم قجي خنار هي ناغرا هي غولي ياغرا أتا يتلغمرا يصنع غامرا. Великий сподвижник Ибн Мас'уд, ради Аллаху анху,
оставил свое выдающееся имя в мусульманской истории не благодаря своему росту или богатству, а своим мужеством и познаниями. أبيت لغامشش يبتدى دين الغزشتاهم زركتار يبتدى قرآن ماقجة مكة دسهم زر ذكري غخار أحد مشغى بيغمبار عليه الصلاة والسلام قد غدنا تخيبتلم ياشش زوي زرشتار. Из его подвигов известно, что он был одним из тех, кто первым принял ислам, первым, кто публично и вслух зачитал мекканцам аяты из священного Корана, и был одним из 4, кто до последнего оставался с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, во время битвы при Ухуде. مثل قبس السنوب أخذ غشنم تريغ جنحو عليه الصلاة والسلام حديث في قوك إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم خوير يبجل بجاء ضحر قيبثم في أبلب قمي في تيبثمي أتزبثر في قراش. В подтверждение наших слов приходит другой хадис. Воистину, Аллах не взирает ни на ваши тела, ни на ваш облик, а взирает Он на ваши сердца. الجماعة تغر على جوافهم قبل جانا وجي خم جوافهم. Община мусульман, мужество достается нелегким путем, нелегко дается и его сохранность. تغازي قالتهم يشحم صافي جنو نغازري غابودنوم أو يزري غابودو يدنوم يبشم دلقا لنر أرونا غمي حتلامي يلج غمي بخامي يما غازاجو زي لنقا زري غاز جنوم. Мужественный человек хранит свое достоинство, не унижает других и не дает унизить себя, не уклоняется от своих обязанностей, будь то семейные или же то, что связано с работой. أودي خطبة بلجام غزالك الغشاوة نوبة قدم يعقوب سسر زتيجا خجر فتصا وفتصا خجر أحلاغو خوا. Но как мы уже упоминали на нашей прошлой хутбе, сегодня представление многих людей перевернуто с ног на голову. Они видят белое черным, а черное белым. نوبة خمنا خبوبصا زواجر جوز قوس الحرام غازية حرام هذا ونواردهم قد بقوا شرا مش نلعبهم قد بقوا شرا فدا أنم برسو خابزنا مسم جاكو تبص الحرا نخ قيد جمز دش آري زكاتاري زكاساري زمزوج جرا. Сегодня симпатии людей не на стороне тех, кто силен духом, а на стороне тех, кто выходит из роскошных особняков, кто вышагивает из премиальных машин, кто, сидя за банкетным столом, красноречиво рассуждает о нравах и обычаях, а на утро даже не помнит, где и с кем вчера проводил время, с кем и о чем разговаривал. أو دين زغابتنوري لب أخوري زغابكونوري أبخد تخرام زيجو بداخو زيقوت صرف فاهرا هذا يتيب ثجة فن شغب شخمي يقوت شخوت زراغزاخو قوبسساش خورا حاجو كودي ميا قدر كوكو ياشحكم سوجو أمتمي زخو شترا. Но двигать религию вперед и продвигать национальные интересы будут, увы, не такие люди, у которых сильный контраст между внешним воском и гнилой сущностью, а те, которые внешне, хотя выглядят скромно, но обладают богатым внутренним миром, вносят в общество великие перспективные идеи, размышляют о многом, живут не только ради себя любимого, но и являются представителями интересов всей уммы. أبهم يا صفتها مجش يا زمان أو معنا نشجع زرام غاقودر يا مشكور يا مقبس الساوى عاد جمدج زرام حل أخ تقورتي وخاوة تفهم زري من قوقها دنيا غاقودر جنمش حاجة يا ناقر زرت رام خجر. Среди их качеств то, что они не тратят время на бессмысленные вещи, легкомысленно не транжирят свое богатство налево и направо, не конфликтуют с людьми по мелочным вопросам, не теряют свое достоинство из-за бренного мира. أهرز قبس السنة خبوي زهم قفاجون هوي ودريهم يابشد الحرا
أطي زهم أدريهم خواجن هو قلنا تيسرا يا شحر تكوج يا تحري غبر يا زحري يا خمر. Они озабочены не тем, что другие обязаны делать для них, а тем, что они сами обязаны делать для других. Они знают себя, верны своему Господу и берегут свою честь. أود أذكر دنيا مثل بنخ نخف ستكون الحرب من آخري أهل نخلاب أبود أذكر عمر رضي الله عنه زخب ساتر أدريهر نغزقرم زخبس. Такие люди лучше мирских богатств. Они словно бесценный клад. Именно о таких людях мечтал Умар, ради Аллаху анху, когда другие мечтали о других ценностях. بتجا قبسسا وزنشا وتكم قيزة حانسك شجاشا شأن زرقوي مودو وتكم يل قبسسر زغاق وتنسك شأن وي قبسسر ستودي زوخة أتجاوش متبي أرزغاق وتن فتيتو يبصر أتاوار دزيك فنسك ومامة بصوري غنجا. Наряду с тем, что должны быть вдохновители, выдвигающие здоровые идеи, также нужны и те, которые будут реализовывать, продвигать эти проекты в жизнь. Каким бы ценным ни был замысел, если не будет людей, которые могли бы его претворить в жизнь, сохранив его конструктивность и значимость, все будет обречено остаться всего лишь идеей. تسخر مخشيشة معقودة الزيارة عليه الصلاة والسلام وش السنو ويحلت يبحنو زاقوة أكو مغاتو. Люди подобны сотне верблюдов, из которых найдется едва ли один, пригодный для верховой езды или грузов. С горечью отметил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. اللهم سبب تويجنا وبزيكار تسخ الشهر تسخ شجا الشهر طجا وزجا خنوهر كدو اللهم تخيغج ديب لجام نخرة ديقا كونر نخف اللهم تويج. Аминь. Да поможет нам Аллах внять услышанному сегодня. Да выведет Аллах из нашей среды много мудрых, мужественных людей, которых по праву можно будет называть мужчинами. Да сделает Аллах наше будущее более прекрасным, чем наше прошлое. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.